Ti jiäk kɛ ni kɛ thi̱n ŋa̱ri. Ko̱ ŋa̱ri ɛ dhɔl. Benisba le dɔk ɛ gaat kɛ wec. Ɛnɔ ben ɛ kɛn lap la̱a̱t. Ɛnɔ kä ɛn payam ni da̱ŋ wäl wi̱c ɛ bä kɛl ɛ tɔ̱ te thi̱n bäthri. Gɛblɛk tɛksimat mi ka tɛksimat ni lɛr. Kä lɛr kɛ ka tɛksimat ni lɛr kä Bentiu. Tekɛ thi̱n nɛy ti marufin te ŋa̱ckɛ. Ɣöö nɛy ti tɔ̱ ɛŋa kɛn ɛŋa mi cieŋ kä ɣel ɛmɔmɔ. Ɛn jɛ luɔt payam ɛnɔ. Payam mi tekɛ nɛy ti 250 kɛ nɛy ti 350 kɛ nɛy ti 400, for example. Nɛy ti tɔ̱ mi ga̱k kɛ payam. Lotdɛ ni ɣöö ba kɛ cɔl i̱ payam pilani. Ce̱tkɛ mëëdan i̱ la te dhɔr in cɔal ɛ Luäl. Luäl mëëdan ji̱kɛ mi kui̱ckɛ ɛlɔ̱ŋ. Jɛn Luäl kärɔa mi cɔal i̱ Luäl. Ɛ ci Gaandoor mathin kɛ ɣöö ɛn Gaandoor kɛnɛ Luäl te ɛ däk. Te Luäl go̱lä dee. Cu bi ni nɛ wi̱i̱ waŋ inan i̱ cɔal i̱ Wut Tiɛɛr dhɔk wur mi cɔal Dɛn Duun. Ɛ kui̱ mi ba cɔl i̱ Luäl. Bi kui̱ thia̱a̱kdiɛn ba cɔl i̱ Gaandoor. Bi Gaandoor bɛ ku ben te suburb ni kɛ go̱lä. Bɛ te Tharuɔk, bɛ te Gaandoor, bɛ te Pek Cieny Adoŋ, kä bɛ te tin cɔal ɛ Naydɛ. Tɔ̱tɔ̱ diaal ɔ bi la ji̱ Gaandoor wec yan ɛn tiam. Biɛn Luäl puɔ̱nydɛ bɛ naŋ ni kɛ Wut Tiɛɛr ɛn dhɔk wur mi cɔal i̱ Guum Ŋuany kɛnɛ Cuɔl Ŋuany kɛ Wuɔr Ŋuany. Nɛy ti tɔ̱ diaal ɔ kulu ni kä Cieŋ Ŋuany Kuɔth ti kɔn ɛn thok yiër. Jɛn i̱ wi̱i̱ yuɔr mi cɔal i̱ Noria ba cɔl i̱ Luäl ɛnɔnɔ bä liwdɛ. Which mean payam ni da̱ŋ wäl wi̱c ɛ bä kɛl nyin lärä. A payam ni tɔ̱ ti thi̱n ɛn wen kiɛ tɔ̱ pay tuɔɔk. Aŋuan ɛmɔ mi thiecdä min bä la̱r yɛ ëlä kɛ kui̱ lätdä min dee lät kɛ jɛ dhɔran. Kɛ kui̱ lätdä mëë la tëë jɛ näŋ wen. Ko jɛ naath nidhamdun. Cɛ dee päl. Cäŋ ci dhurup cä nä leŋu kɛ jɛ. Bia ta̱a̱ la tëë jɛ näŋ wen. Lap culture dhɔrun. Bia jɛ la̱t. A can kidɛ. La̱tdun inan in la̱tdɛ lap dɔk. Kɛ ta̱a̱dun in näŋ wen. Ɛ ta̱a̱ mɛ gɔaa. Kä jɛn inan in la kulɛ tëë jɛ. Kɛ lep mi tɔt. Mi cäŋ ci duɔ̱ɔ̱r jɛ miɛt ci tëëdi, ci tëëdi. Bia te na ɛn kuɛl mi bia jɛ mi bi lo̱c yɛ jɛ rɛy nath. Ɛ jɛn ta̱a̱dun in gɔaa nan. Ɣän mi dee la̱t. Jalɛ yi pay wä kɛ wali. Lɛrä pan a jɛ. Cɛ kulɛ lo̱c jɔw pan. Thia̱k. Dee cɔl i̱ pan a ɛ lun ɣöö ɛ buɔ wi̱i̱. Ɛnɔ. Ku tɛm wi̱ni män i̱ yom kamis. Ɛnɔ. Cɛ lo̱c jɔw pan. Kä cɛ lo̱c jɔw gɔaa. Luɔrä dan ɛ yia luɔrä wali. Luɔr ma gɔaa. Kä ciɛ luɔrä ciɛ first time ɣöö bia luɔrä nɔ. Cia luɔrä tɔ nyi ŋuan. Ɛnɔ. Kä luɔr wun nan yɛn dɔ. Ama gɔaa. Thilɛ jɛ kä Bentiu kɛ bä liw ɛn luɔrä nan. Kä lɛ mɛ rɛy nuɔrä camil. Lɛr mɛ lɛr mi ci jal ben kä jɛ. A cäŋ thil yɛ duɔɔr cä ni ŋu. Bia go̱o̱r mi ma pi mäni ɣöö bia jal ɛmɔ bia nyuɔth jɛ a ɣöö jɛn ni cɛ ben. Kä cɛ ben cäŋ mi te jiɛkɛ. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t cieŋ gua̱lɛ. Kä tɛth lɔaac mi di̱i̱t cieŋ gua̱ri. Ɛnɔ ɣöö mi ci jal ben. Kuɛ jal mi tëëdi, kuɛ jal mi tëëdi. Bɛ jɔɔy ɣöö jal mi ci ben dhɔr. Bia luɔr. Kuɛ lɛ nɛ luɔr nan ya luɔr ɛ wali. Ɛ luɔr ma gɔaa. Ɛnɔ. Ɛ luɔr ma gɔaa lɔ̱ŋ. Ɣɔk ti kɔn in la ba ben naŋ kä kɔn. Ɛ jal in la bee kä kɔn. A ɣɔk ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä kɔn mi yan ɛ nɛy rɔɔkiɛn. Canɛ na dee lo̱r. Dee nɛ la ri thi kɔɔk. Kɔɔk kɛ kɛn te yia naŋ te yia wä kam ja̱a̱ŋ. Ɣɔk kɛ kɛn te yi tenänɛ. Ko̱o̱ŋ gua̱th ɛ bi kɔn min käthiru. Ɛ jɛn dhäman ŋuɛn muny tuil. Mëë cuɛ thil mi cual i̱ yaŋ rɛy lɛrä. Kɛ bä li̱w. Ɣɔ̱kɛ diaal yuɔk kä naŋ yuɔk naŋ in thɔŋ. Kä mi ci raan ben mëë cɛ ben cɛ ram mi ci mi jiäl lɛl. Mi ci yɛ lɛl rɛn la̱t i̱ dan. Cɛ lor bä lɛw gɛr cieŋ. Bɛ rɔɔdɛ lɛ wä a thibu kärɔa. Ɛnɔ bɛ rɔɔdɛ lɛ wä a thibu kärɔa ya kuanɛ kä na ca nyuɔr ni. Kä ɛn a mama wä gak a ɣöö dee tënɛ. Kuɛlɛ guic. Cia lor kɛ ɣɔk ti jiɛn da̱a̱ rɛw wi̱c ɣɔk da̱a̱ rɛw. Kɛ ɣöö thil jɛ duɔ̱ɔ̱r a jɛ ni kuɛl thöp ni pee tɔr. Kɛ mi tia duɔ̱ɔ̱r kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ dhi̱t dee wä ni nhial. Kuɛl nɛn ɣɔk ti jiɛn da̱a̱ rɛw wi̱c ɣɔk da̱a̱ rɛw ɣɔk ciek. Te dee kuɛn kɛ raan. Run mëë dan mëë gat tuŋ gua̱r kuɛ gua̱ŋ kɔm ben cuɔ yɛ lor cuɔ kuɛn. Run mëë cuɔ kuɛn nya gal wa col. Kuɛlɛ nɛ a run mëë. Ko jɛn dɔk kärɛ yuɔr yuɔr. Cu nyɔŋ yuɔr. Cu yɛ moc ɣä yio̱w. Kä yuɔr ben yuɔr ɣɔk. Cuɛ ben kuɛn cuɛ ɣɔk ci kɔn i̱ yath thok yuɔr wä ba̱ny in dhɔr bä. It's good. Ɛnɔ kɛkɛ lɛ yɛl cuɛ kɛ ba̱ny in dhɔr. Cuɛ nyam na ci mɔm a gɔaa. Ɛ jɛ ni gɔaa nɔ. Kä policy mɔ ciɛ mi luäŋ ɣöö banɛ gɛr. Ca bi gɛr ɛ siasin ti la gɛr kɛ gua̱c ci dhal. Kɛ duŋ gɛr kɛ jɛ. Ɛn cia ŋuɛn dee lor kɛn lor ɛ da. Kä cia riɛk bim dee lor bä. Dee duɔth ni kä nɛy tin wal. Kä yia lor ɛn te gel ram mi ci ben. Mi cɛ ben ni dhɔrun. Bia min a kär jiɛk bia ka̱m raar. Bia ram mɔ bia nyuɔr. Te ki̱t kuec. Ŋuɛn bä cɛ ben a gɔaa bä. This time ruac in ci ruac jɛ ɛn jɛ ruac kua̱r. Kuɛ te thiathɛ bä mä mɛɛt ɛn jɛ kä bia mɛɛt bä. Kä mä lat ɛ la thuɔ̱k, yes. Bɛ la kuäärun. Ko jɛn ɛ jɛn ca thil yɛ gua̱a̱th. Piɛ kä ram mi ci ben kä lät rɛc ɛ gɔaa, nuŋ ɛ duel wal mi gɔaa, nuŋ ɛ duel wal, nuŋ ɛ duel gɔrä. Ruac ɛ jɛ gɔaa ɛ kuäärun. Ko jɛn ca cap thilɛ gua̱a̱th. Ɛn kuäär mi ci ben ɛ kuäärɛ. Ɛn kuäär mi ci ben ɛ kuäärɛ. Jiök ni kuäär mi näk jɛ. Te min kualɛ dui̱r ɛ gari kɔn. Ca bi lɛ ŋäc ni dun siasa, ni kui̱ siasa. Kä ca bi lɛ ŋäc ni ŋäcdɛ. Nɛy ti yɔ̱ŋɛ ni duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r kɛ kɛ ji̱. Kä näk ikɛ cän dɔk mi ci ben ɛ kɛ. Bia ŋa̱c i̱ ci cop dhɔr. Kä dho̱r ɣɔwkiɛn mi ci cop thi̱n. Ca i̱ lor ni duɔ̱ɔ̱r a käm i̱ ba i̱ moc ɛ thäk kɛl mɛ dɔ̱a̱ŋ mɛ kɛ dɔ̱ŋ. Bi cam ni nɛydan diɔ̱k kɛ ɣöö kuäär kuɛl ɛ jal ɛ nɛydan di wäpdi. Cɛ mëë ci wä wäpdi ŋuɛn muny tui̱lädan ɛ wäpdi mi ni̱n di. Te wuzura ni thi̱n, te jiec ni thi̱n, te bolis ni thi̱n, te thujun thi̱n. Kä te caap te ɣɔ̱kiɛn te thi̱n. Ɛnɔ bä ram mi nɛ wuzura tin dap siasin. Ɛnɔ kuɛlɛ nɛydan di. Te jäl kɛɛl ɛ kuäär ca luäŋ wäpdi mi thiäŋ ɛ liŋ kɛ naath. Kä mëë yiëë ben lɛr cia kä nyuɔ̱ɔ̱r. Ko̱mi lapɛ nɛ ɣɔ̱kiɛn dee wee thikɔ duɔ̱ɔ̱r. Thikɔ yaŋ ba käm raan. Thikɔ bɛl bä ɣɔw bä tɛkɛ buɔth thikɔ bɛl yi̱n a pi̱th. Ko̱ yia na pen pi̱th. Mi wi̱i̱ na wee pi̱th na bia na ben no̱o̱ŋ ko̱r bi piɛth dhal. Cɔw thi duɔ̱ɔ̱r dee wee nɛ. Lakin la kia yɛ lɛl nɔ. A ciɛ ram ci ben bɛ ben mi ciɛ wä kuäär mi cɛ wä dhɔr mi dɔ̱ŋ ca lor agɔaa. Ba lor pany ci kuäär ben yɛ mëëdan ɛ ben mëë bɛ ben tiw ci nɛy dee akbɛr naath ci wä ci wä yɛ kä ben tiw. Thousand, thousand of people ci wä. Lakin ci turn up kɛ wä go̱r ni wä ba kuäär nɛn. Thilɛ mɛ ya ka̱m kuäär. Ca moc thäär thäk kɛl mɛ tɔt ɛ gari leni. Mɛ thäk kɛl ɛ cabab. Kä mɔ guth riɛn bä. Ko cabab cikɛ lät. Yes, mɛ ya thäk kɛl jiɛ kɛn ba juuc ba wä lor ɛ kuäär, yes. Mi dee kuäär lɛ ben wi̱i̱ lät wä lɛp. Do̱r ɛ jayɔ ba lɛ lor ɛ gɔaa. Ɛn jɛ ɛn luɔtdɛ ɛn. Lakin kä jɛ ɛn dɔk pi kuɛ lät kɛ cia lät ɛmɛ ɛm. La bɛ available every time. Tëë kuakun tëë thi̱n. Mi ci ja̱l duun ben bia lo̱r. Cä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kuël ɛ duŋ gɔaa. Ŋuɛn mëë cɛ ben. Cɛ ruac ni gɔw. Cɛ kɛ la̱r jɛ. Ŋuɛn dhaman ëë dan ëë cɔal yɛ ŋuɛn. Mëë kɛn ɛ wä kä thiathi. Wur mi cɔal ɛ Salva Kiir. La wur mi gɔaa mi te dhɔp te rap. Ku ŋa̱c jɛ ca cieŋ kɛɛl, ca mi̱th kɛɛl, ca jal kɛɛl. Ɛ ram mi gɔaa. Ɛ ruacdɛ mi nan la ruac ɛ mäth, ɛ ruacdɛ ni nan. Cɛ rɔɔdɛ liaal ɛlɔ̱ŋ, kä jɔwdɛ cɛ kac nhial ɛlɔ̱ŋ. Mi muaŋ ɛ mäth, ri̱i̱dɛ duɔ̱ɔ̱n ɛ mäth, cɛ kac nhial yɛ mi la mi mɔŋ di̱t. Bi raan ruac, bi ruac, bi kac nhial, cɛ kac nhial. Ji̱ wi̱i̱ ɛ gar ma a di nyuur ɛ bäth normal. Kä mi muaŋ ɛ ci mi jiääl liŋ kä jɛ. Ruac mi duut ti̱i̱t ma gɔaa mi puɔth bi jiäk kä jɛ. Mëë dan ɛ kɛn ɛ wä thiath ɛ good man. Thilɛ mɛckɛl. Lär ɛ ji̱n ruac kɛl kä ruaadɛ cɛ dhi̱t. Ruac inan in ci ruac ɛ jɛ mi cɛ ba̱ny jɛ yɛn dɔ̱ŋ. Mi cɛ rɛ ta̱a̱dɛ mëë dan dee wee ruac mi gɔaa. Dee wee lotdɛ nɛ. Mi cɛ jiök ram mi cɔal ɛ dɔa. Mi wee te ram wi̱i̱ li̱w this time. Bi ɛ nä juey. Ciɛ bi nä dama mi ki dɔ̱ŋ no̱o̱ŋ jiec in ta̱a̱ thi̱n. Cär mi cɛ lar inɔ. Cɛ liŋ ɣän. Mi cɛ rɛ ruacdɛ mi wal dee wee jɛ ruacdɛ inɔ. Mi wee wä te ram mi wee wä yuar mac lɛrä. Ciɛ ŋuɛn. Bɛ la ma päth duun inan in go̱r kua. Mɔŋ kɛl i̱ ɛ wulɛ dui̱r ɛ ŋuɛn. Ko̱ mi go̱r ɣöö yi credit ɛ bi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Dee ram inan dee jɔl ɛ käm raar. Ko̱ kä second term ɛmɛ mɛ ci ben jɛ mɛ ŋuɛn. Dee kulɛ wä a gɔaa ala ɣöö dee ba credit. Dee duɔth dee cuth. Dee duɔth dee tha̱a̱ŋdɛ. Tëë cɛ lɛp bia̱a̱ny. Dee kɛ jakä tɔ gɔw. Kä nɛy tin ba la̱t dee ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ kɛn mi ji̱ ri min ti̱ti̱. Ti cɛ kueŋ kä South area ti. Min ma pi̱i̱ wur mi cɔal ɛ Taker. Kɛnɛ wur mi cɔal ɛ Gatnya Lual Go̱o̱k. Kɛ wur in dɔ̱ŋ in cɔal ɛ Gatluak Nyaŋ. Duŋ in ga̱ri tɔ̱, duŋ mi cɛ kɛ woc. Ci kulɛ duɔth ni nɛy ti kɔ̱ŋ. Yes, dee ruac ŋuɛn. Ca ŋuɛn dee wä thäk wä kɛn. Dee kuäär lät ɛ la kuäär. Te di cäŋ lat kuäär ɣöö mɛmɛ cɛ gɔaa. Ba wä nyuun cɛ mëë cäŋ i̱. Cuɛ wä ɣɔr ɛ pär wä dhɔr in cɔal i̱ guɛt. Ɛ tɛk kuäär mi naŋɛ cuɛ raan wä nä. Dhol mɔ dhol duël gɔ̱rä. Cuɛ wä nyääk kɛn kuël inɛn. Ɛnɔnɔ dee wee a mat kɛn ɛ wal ka mat. Kä ruun ba lat ɛ ŋuɛn muny cuil. Kä na näk kɛ jɛn. Kɔn nɛy diaal ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö wali cɛ dee canä ni yuarɛ talpon ɣöö jɛn i̱ wianä guɛt. I̱ wianä a dho̱l ɛ tɔɔr ɛmɔ kä bia yu luny lɛr. Cɛ dee tuɔɔk. Kä cuɛ tuɔɔk dho̱l. Kɛ go̱r ɣöö bi credit ŋuɛn muny cuil i̱ bi jiääk. Pay kä kueŋ jo̱l kä kɛ 3 week. Kä yuɔr raan wänä. Kä run ba la rɛk ŋuɛn muny cuil. Kɛ nɛn tädi. Kä jɛn mi ji̱ ri mɛmɛ. Ko ji̱ ram ɛ tɔ ya ŋa̱c ɛ kɛn mi tëën. Ɛn ɛ tɔ. Mi kuëël ɛ ŋa̱c ɛ ŋuɛn. Dee jiök wurɛ gat gua̱a̱r ɛ. Go̱r ɣöö bi credit gɔaa lɔ̱ŋ clean. Kä dholi lɛrä. Ko̱n lɛr baden. Ɛ wä miniti ci bi te thi̱n. Bi ben ni ma ta̱a̱ limin te yɛr kɛ ji̱. A kɛn tin bi ben ti lap thiathin bi thaw maak. Bi kɛ nɛn. Cɔk thiɛɛt te yɛr kɛ gari te la te ji̱ kɛɛl ɛ Mathir. Bi kɛ nɛn one day. Cɛ ta̱a̱ ta̱a̱mɛ. Mëë danɛ wa dhɔr in cual ŋu mëë gɔ̱a̱rä kä mi la cual la thilki. Ca ruacni. Ko la nhɔak ɣöö bä naath, bä ni thiru kɛ min latdä, kɛ min latdä. Mëë cä ben, cä ben. Ca moc gubul. Cuɛ yɛ ben jiɛ kɛ thiaŋ dhɔk kuɔn rɛw. Cuɛ yɛ ben jiɛ. Awal wa̱a̱n ma ruac kɛ ɣä ji̱. Cuɛ ni nyuur kä kɔn ɔ ci jiö doctor rɛw wurɛ. Ɛn ɛn ta̱a̱ ciɛ jiö bini, ci jiö ba duel gɔ̱r. Kä ni mi gɔ̱r thi̱n ci jiö gɔ̱r la thilki. kä Tahrir. Ɣöö nɔ ca i̱ nhɔɔk kɛn. Kä ŋu mi lɛli ci jiöön la̱t ɛ kärɛw. Cä min cɔal i̱ jɛth tayran naŋ kä cä la thilkɛ la thilkiɛ cä naŋ. Mä cä luäŋ cɔnɔdiɛn dee lät kä kum. Dee lät la ran security. Dee lät la ŋu. Dee lät kä bahariya. Ɛnɔ dee lät kɛl ɛ ji̱ custom kä matar. Ɛnɔ ci wee wurɛ kuɛ käp nɛnɔ. Kut pua̱n thi̱n. Ɛŋa dɔ̱diɛn ɛnɛ yiëë jiɔc inä. Ala thil kɛ puɔ̱nydɛ wuc ɛ kunaŋ ni tayran ɛmɛ. Ci jiɔn tayran kui̱ bɛ gɔr kɛ dɔ̱ŋ bä nan ɛ 1 year kɛ 2 years. Ɣän go̱o̱r ni la thil kiɛmɛ. Ku bɛ lat dämɛ dan lät kɛl ɛ kɛl ɛ jala bɛ wä dhi̱i̱t can dɔ̱diɛn. Mɛ wanɛ wä Junub. Ci wee kuël lɛl. Mëë cä wä duel kɔrä kɔn a ta̱a̱ commitment mi di̱i̱t. Kä gɔ̱a̱rä ɛ private ɛn duundä ciɛn duun kum. Cä rɛ ta̱a̱ te gar te ɣɔ̱kiɛn di la moc yio̱w kum. Yuɔrɛ yio̱w piny ɣän. Bä gɔ̱a̱r kɛ ruɔ̱n kɛ ruɔ̱n in dɔ̱ŋ bä wä lät. Ɛn jiɛn i̱ da̱a̱n i̱ yuɔc ji̱n rɛy mi thil a wanä gatdɛ wanä Junub Sina wanä ni. Kɛ ɣöö bä yio̱w tɔ̱tɔ̱ bä a thi̱du. Yuɔrɛ yio̱w duel gɔ̱rä dee piny. Kä yuɔrɛ yio̱w kä tin kɔn nyuurä kä da̱k li̱em mi la ta̱thi̱n. Yuɔrɛ piny kä tin ko̱dä. Cän dɔ̱diɛn bikɛ nɛy ni nɛy rɛy rɛn ta̱a̱ te nɛy. A kɔn nɛy rɛn banɛ ruac. Cun ti̱ti̱ köli ti yäc ti̱ti̱ a tɔ̱ bi wä wä ca bi luäŋ kɛn a wen a wen. Kɔn a kɔn nɛy rɛn bi rum kɛ ji̱. Mi go̱o̱ri guɔ ruac mi gɔaa kɛ ɣöö bi la clean dhɔran. Kɛ ɣöö madanini ti bi duɔth piny baden ci bi ben guäth ni ruac ni thi̱n. Dhɔran kä Bentiu banɛ nyuur. Kä table ci bi ben ni ruam mi lɔar. Bi ben ni nɛy te mi nɛnɛ ti mi tha̱a̱nyi mi ba nɛn ni yaw. Ɛnɔ a kɔn in tin banɛ bɛ rom. Mi go̱r ɣöö credit du bɛ la clean Garguur. Nɛy ti mi ci wä mi la lar ɛ jalab ɛl pat mat. Mi ci wä cɛ wä bɛ duɔth ɛ lap cam. Kä mi wanɛ wee banɛ dan a thibu lap dholi Bentiu. Banɛ bɛ ruac. Banɛ mi ci wä banɛ yɛ lat ɛ puc ɛ ɣöö cɛ wä kä wä ci wee jɛ nɛ nɛ nɛ. Yes. Kɔn wee kuanɛ thäp mi jadid mi ci gaat kɔn ca riɛk mi dɔ̱diɛn bi lɛ nyɔk jek. Kä ci gaat kɔn ca lia̱a̱ mi dɔ̱diɛn bi lɛ nyɔk jek. Banɛ lɛp. Ɛ jɛ ruac in la lɛr kɛ nɔ nɛy ti muthakafin. Intellectual people, you will sit in the table, you will discuss the good thing. Nɛy ti ti cieŋ kɛn ti mi dee jal kɛ ji̱. Kueth ma bi ben na kɔk nya luɔl gɛ ɣöö askari bɛ wä kɛ askari. Bi lät kɛl ɛ nath Tayib gal wani nath ŋa̱a̱ni nath ŋa gar tin jieyni. Yimci na kɛ kutupi wudut kɛ ma lat kidɛ ba lät ni lät ti kɔn in tɔ lät jieyni. Tin camɛ den in go̱o̱r. Ɛnɔ bi ji̱n bi lät. Ala bi ɣöö bi lät ni nidham ɣöö bi na teti bi na teti. Ɛnɔ cärkɛ la̱t ɛ lät ikɛ cam. La̱tdu ɛ ɣöö bä credit du bɛ la clean. Weekend ti̱ti̱ khali yimshi biyit minnak. Bas a jɛn ɔ ruac inan in ci ba̱ny piny rɛy lärä ruac mi malian. Cärkɛ kɔn gar ni ŋa̱c kɔ ji̱ duɔɔk ilat mi yiëë lat ɛn lat ɔ ɛn jɛn thuɔ̱k ruac inɔ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn ɛnɔ. Lakin kɛ siasa kɛ dɔ̱ŋ taksib nath kɛ kelma kä run bi mi dɔ̱diɛn lɛl. Lakin aglabiyan la di̱t ni thuɔ̱k ɛn siasa pa̱ny tɛth thi̱n te kac thi̱n kä tɛkɛ thuɔ̱k mi te thi̱n. Kɛ siasa te kac thi̱n thilɛ mi dee lat ɛmɔ siasa kä thil rɛydɛ kac. Siasa tɛn thi̱n lakin te thuɔ̱k thi̱n. Bɛ kulɛ wä ba legend bi mi tɔt three four bi te thi̱n. Two ɛnɔ bi lat one two three bi te thi̱n. Lakin actor bɛ la kac kä kac la wee jɔɔc ban ma ruur dhämɛ. Cä jɔɔc ɛn tääti pa̱ny ɛmɔ ba cir. Kuël ɛ nɛn cäŋ ɛ dan ɣöö biöl ŋäc rac ji̱lɛ against you. Juɔlä kɛ 3 week. Kä yuɔ ben yuɔ raan wänä. Kɔn nɛy ti lap ji̱ dhɔaar ba i̱ la rɛɛŋ wän. Kɛ wä kuany ɛ ji̱n ɛ raan. Ɛnɔ. Ɛ ji̱n ɛ ni̱n te talimat kɛ jɛ. Mi wi̱i̱ wä yɔ̱a̱t talpon garɛ kä ma cä liŋ i̱ na rɔalɔ kɔn wee yɛn täädi ɛn Bentiu. Ɛn muthul in di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ ji̱n. Ŋa̱ckɛ nɛy diaal. Ŋa̱ckɛ ji̱ kumɛ Junub. Ba nyɔk ŋäc ɛ nɛy ti ɣɔ̱kiɛn. Kä ba lar bä mäni nɛy tin kɔn in ti lap international community. Ba lar kä dhɔman da̱a̱k ɛ ŋa mɛ tëë ŋuɔ̱nɔ. Ba lar ɛ kuäär ɛ wut mi cɔal Joseph Muntwil. A jɛ ni ɣɔn ɛ ya ŋa̱k nä kä lun ɣɔn Joseph ɛ jɛn. Ɛn in ti thäc ni cɛ rɛ dhɔr. Cun ti̱ti̱ cakɛ ŋäc. Ɛ ram mi lät kä ji̱ ɛ ji̱n ɛ ni biɛ kulɛ a thibu. Biɛ yiɛn, biɛ kap cuɔ̱ŋ, biɛ lɛl i̱di. Ɛnɔ mumkin te diw wä lɛ haja bi naydɛ. Ko ba gi dhiecdɛ wut lat te diw 6 shuhur to 1 year. Bɛ nyuur kɛ wä ba riɛk ɛmɛ kulɛ thuk. Ɛnɔ dee kidɛ ɛ jɛn bɛ wä gi fi shur. Kɛ mudɛ sɛnɛ mudɛ 6 shuhur bia wä lɛ ruac. Kidɛ ɛ jɛn ko̱di ba yɛ wul ŋa̱c ɣöö la̱t rɔn mɔ la̱t mɛ gɔaa. Ɛnɔ kä mɛn te mi ciɛ bi yiɛn. Kä thilɛ ta̱a̱ gi̱i̱k mɔ bi ka̱m jɛ. Ba wul ŋa̱c ti ɣöö la̱t rɔn mɔ kia yɛ mat. Kä kia yɛ mat yɛn jɛ thuɔ̱k. Ŋa̱c kɔkɔn ji̱ dhɔaar ɣöö kia yɛ mat. Lakin kä rac a min di̱i̱t. Bɛ jɔr mi lɛl ji̱n ko̱ ram mi nan in tekɛ cac. Ɛn dhɔr ɛ ji̱n. Te cär kɛn tɔ ɛ kɛn ti kɔn. Ci ben ɛ gɔaa. Cɛn ɛ ɣöö ji̱n ɔn ci wä bä kɛ mal. Ɛ lɛr mi gɔaa. Mi wi̱c ɛ wä kath thi̱n ɛnɔ. Okay. Cɔn ɔ diɛn banɛ mi nan in ci kɔn tuɔɔk mathi. Banɛ pɛ lɛr la mi ci tuɔɔk. Kä ci thuɔ̱k. Duŋ pen ɛ muc mɔ min nathɛr kɛ mi ɛ nathɛr ci li̱w do̱r ɛl pat. Nɛy tëë anä kɛ 2000 and kam ɛn ɛ walay ni a da̱a̱k. Ɛn lɛr ya ja̱a̱k walay. Ɛn ɛ Bentiu ya ja̱a̱k walay. Mi wanɛ wä luk bi nuan kɛ wuk da̱a̱k ɛn nɛy tëë ɛn ɛ ɛn kam thousand. Tha̱a̱ŋdiɛn ci bi te thi̱n. Bɛ la jɛn kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ cɔl ɛ wal in in ta̱a̱ ker. Ŋäc yɛ ɣöö ŋa̱c ɛ ganun bä. You know that. Ɛnɔ. Cä raadädiɛn ya ɛ käm cuɔ̱ɔ̱ŋ raadädiɛn. Kä cä raadädiɛn ya ɛ käm duer raadädiɛn. Däman ëëdan ëë nak kɛ naath. Cɔl rɔɔdɛ wali ko̱n ëëdan ya da̱a̱k ɛn South. Cɛ te wali dee go̱lä. Ci North cɛ te wali ci ji̱n ci duɔth kä North. Nɛy te nak kɛ min ma pi̱w dämaar ëë nak kɛ kä container. Ca näk nɛy da̱ŋ wäl wi̱cɛ kä container mëë nak kɛ lɛrä. Ciɛ ji̱n ɛ nɛy te wali ɛ jɛn. Thilɛ ji̱ thi̱n. Mä wa̱a̱ wä nööŋ ca ŋuɛn min tuil bi cɔl thi̱n. Ci ti thi̱n. Ɛ jɛn. Kuekɛ lɛ nä. Kɛ ɣöö la col ɛn rɔɔdɛ naath tɔ ba ben luäk. Ɛ jɛn. Bɛ gari ma päth ma yɛn di̱t bɛ cɔl, bɛ gari ma päth ɛ ko̱o̱c bɛ cɔl. Kɛ jɛn ba kɛ ben na jɛ ɛn ji̱ lärä. Kɛ ma päth ɛn guɛt la cɔl ɛ bi ben kä jɛ. Kɛ nɛy dee la wa dueen kä diet ɛ bɛ cɔl. Kä biadun bɛ moc ɣɔɔk. Nɛy dee kɔn ëë tëë kɛ dɔ̱ŋ di la ji̱n. Ɛ nɛy dee no̱o̱ŋ ɛ Bol Maya kɛ thɛn ɛ ka̱m. Kɛ Bol Maya jiɛc ɛ idarɛ du thɔŋ. Ɛnɔ mi la te ci ri̱t inan in kɛ Bol Maya bä ɛ ɣɔr ɣɔr ɣɔr. Tɛkɛ video mi lät ɛ thi̱n. Cɛ wä kɔn banɛ jiɛɛn banɛ wä ni Kiir. Kä banɛ wä ji̱ käny. Thuɔ̱ɔ̱dan Kiir thɔŋ ɛ ben ɛ dan. Banɛ lëë ben lɛɛ. Ala wä ma päth ni diaal. Cɛ kɛ lɛl ɛn ni mi thiŋ. Banɛ ben lar kɛ lat dɔ̱diɛn. Don't worry. Mɛ ruac go̱länɔ ɛnɔ. Kɔn lat ɛn ruac ɛ jadid bita 2026. Mi ciɛ lat ɛ Bentiu bɛ thiek ko̱r. A jɛ thiek ko̱r a jɛ la a gikɛ. Ko ba thuɔɔk kulɛ lat. Ba ŋa̱c yieth. Do̱r el pat rɛ rac ilɛ gal kidɛ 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 kidɛ. Ku kalam bigɛ fi malu. Yawdɛ nath bi gulu kidɛ. Ji̱n ma ta̱a̱du mɛ wal. Dee yɛ lat mi ciɛ lat inɔ. Ɛ correct, thilɛ mi bi tuɔɔk. Ɛ mi wee tuɔɔk cɛ bi la ji̱n kä bi ruac thi̱n. Kɛ ɣöö ɛn ma päth kuany ji̱n. Cɛ mëëdan cäŋ ëë pan ëë kuany jɛ rol ɛ ni ji̱ kɛ mer ɛ ci ben. Ku thilɛ ram dee kuany kɛ ma päth in kɔ kɛ wulaat in kɔ. Ca go̱o̱r. Kɛ ɣöö ca ɣal maak ciɛ ben jiö path dhöl. Kä mi path dhöl kä bi ruac lar kä cɛ liŋ wi̱c min cɛ lar go̱o̱r. Bikɛ caban ma kɛ liŋ ri ja Juba. Ɛŋuɔnɔ mɔ ɛn ca bi wä nhiam ɛlɔ̱ŋ bä pua̱t ɛŋuɔnɔ. Cukran kɛ ɣöö ci cap ci wä jɛ kä jɛn cap lɛ rɔ bä. Ɛ ta̱th ruac mi di̱i̱t ɛ ɣöö la luɔr ɔ raan kɛ luɔr mi gɔaa. Ciɛ first time ɛn ɛ kuäär mi ci ben kä kɔn luɔr ɔ jɛ. Tuɔɔk ɛn ɛ lɛ meri nɛn wal. Cuɛ luɔr ɔ wi̱c jial bum kɛ 72 wala 75. Cuɛ muc ni nɛ tuac ɛ lɛ meri yuɔ ŋueŋ ɛ lɛ räm ɛnan. Kɛ tuac cu ji̱ lɛ rä diaal i̱ ɣöö gaak lëë ba tuac thuk. Ko tuac nan ɛ tuac dan ɛ tuac kua̱r. Ɛ tuac muɔ̱ɔ̱n kä kɔn. Ca thop. Ɛ tuac kuay inan. Ma bä diw. Tuac kuay jälɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ ŋa kɛnɛ ram te kuth. Kɛn tin jälɛ tuac kuay. Ɛnɔ. Kuth mi di̱i̱t mi ci mɔ kuth in tɔt. Cu rɛp rɛp ri kɔn jäl kɛ kɛ tuac in tɔt ni. Dee kɛ muc kɛ ŋön, dee kɛ muc kɛ wi̱i̱l, dee kɛ muc kɛ ŋur. Ɛnɔ. Lakin ɛ kuac puɔ̱nydɛ. Kueŋ ram mi te mun. Ɛnɔ. Ɛ jɛn. Ku mëëdan la tɛk wi̱c jiath. La ba ben thop jɛ dɔk. Lam ni tuac bum in wal jälɛ jɛ ni wi̱c jiath. Ɛnɔ. Tuac i̱ la te buɔ̱m diɔ̱k. Jälɛ jɛ ko wi̱c jiath la gat dee bum. Cuɛ tuac cuɛ lɛ meri bɛ muc kä tuac. Cuɛ muc bɛ thɔɔc da̱ŋ wäl wi̱c bɛ kɛl. Te riali te ca cuth. Ɛ jɛn wi̱c jiath. Ɛnɔ. Ɛ tɔ diaal ɔ ɛ kɔn. Wurɛ cɔal i̱ Bashir Abu Senen. Cuɛ lor bä. Cu Bashir yuɔ wä walai lazim. Kɛ cor Kuɔth. Lɛr ɛmɛ ca yɛ bi päl lɔr. Ɣän bä luc ben tiw lakin bä luc. Thilɛ mi bä lɛ tɛɛ kä ca yɛ bi luäŋ ɛ luäk. Jɛn ji̱ lɛr ɛ ti diaal cia ben kä ti. Ko ca muc kɛ mi̱th diaal li̱th. Mi̱th ti ŋɔw kɛ diaal cäkni ya car piny cär kɛ wian mi. Ca ca dit. Ca wee ɛn cieŋ ɔ jäl ɛ puɔrɔ ɛ ciɛ rɛy Bashir. Ɛn cieŋ ɔ thiäŋ ɛ ŋɔa ɛ ciɛ rɛy Bashir. Cu nɛy ɛ ti thi̱n, cu nɛy ɛ ti thi̱n, cu raw kɛl kɛ män. Mëë cɛ ku ruac cɛ ku wä walai lazim, ma lot ɛ rɔ, thilɛ mi bä luäŋ jɛ, lakin bä duɔl la̱t. Bä yɛ ta̱a̱ duel gɔ̱rä. Cuɛ ta̱a̱ nä duel gɔ̱rä mëëdan i̱ la te wi̱c jiɛthidan. Mɛ thiek kɛ lɛr mi dhol. Ta̱th jɛn Bashir. Duel gɔ̱rä ma yuɛ kam naath kulɛ kärɛc rɛydɛ. Duel gɔ̱rä mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. A jɛn i̱ la gɔ̱r ji̱ South area diaal thi̱n. Bɛ na päth kɛnɛ duel gɔ̱rä mi la te Bentiu. Täth ɛ Bashir. Kä mëë täth ɛ yɛ ŋu? Ɛ la̱r gɔy ëë ca la̱r ɛ ji̱ lärä. Ɛn ta̱a̱ gɔaa te jɛ mɔ. Mɔ la luɔrɔ raan näŋ gɔaa. Cäŋ ram ci yɛ näk ni nɛy rɔ kuɔr. Bia yɛ nyɔn ɛ nyuur ɛ la̱p gatdun. Bɛ rɔ kulɛ wä a thibu kärɔa. Ɛ? Mi te diit inan in kiɛr ɛ duɔ̱ɔ̱p. Ɛ ciën u lo̱l lɛl ku rɔ̱th rɛy yic ɔ ku moc bi nä mi̱eth. Ɛnɔ. Ɛ ŋa̱c gua̱ndɛ ɛ rɔ̱th ɛ bee mɔ bɛ kɛ jɔk luaak. Ciën u lo̱l lɛl, ciën u lo̱l lɛl ku rɔ̱th rɛy yic ɔ ku moc bi nä mi̱eth. Kɛ ji̱ bi raandan mi ci ben banɛ jɛ lor a cäŋ tɛk ɛn duunä mi jɛ lɛ lɔɔcdɛ. Ba moc bɛ wä nuëër kɛ kua. Kɛ nɛn tädi ci kɔn riɛk kɛ raan ci kɔn lɛ rɛ mi jiääk. Ɛ kamdiɛn ɛn ɛ Kuoth. Ci kɔn mi la cɔal i̱ rot pel. Ci kɔn na ci luny jɔk ba i̱ jiööc welcome. Ɛ nyɔ ɛ jɛɛn. Bashir cuɛ kɔn ba̱ny puɔth. Cuɛ duel gɔrɔdan cuɛ rialä cu gaat kɔn ti nyin ŋuan cu thuɔɔk duel gɔrɔdɛ. Ɛnɔ ɛ jɛn i̱ dan i̱ te lɛr kɛ nɛy ti ŋuan. Kä dupa ɛn wal. Ɛ lɛr tɛ gua̱a̱r ɛ ya luäŋ. Min bäthri tɛ gua̱a̱r diaal. Ɛ nɛy di ti cual ɛ nyaŋdi tanɛ na rɛydiɛn. Ɛn to̱n juɔ̱cni tanɛ na rɛydiɛn. Ɛn bɛl juɔ̱ɔ̱ni tanɛ na rɛydiɛn. Ɛn ti cual ɛ nyaŋ ti thia̱kdi tanɛ na rɛydiɛn. Ɛ ciɛ nya wi̱c juɔ̱t tanɛ na rɛydiɛn. Ɛn kɔ̱a̱cni kulu. Mäni mɛ ci na ben piny. Te kulu tha̱a̱ŋ na gɔ̱rkɛ lɛrä. Duel gɔ̱rä mëë danɛ ci mɔ mëë lɛp kumɛ. A duel gɔ̱rä mëë la te Kiir. Lɛp ti jiär. Lɛp ti jiär. Gat jiär teny. Ma luɔl teny. Wut in cɔal ɛ lia teny. Ka teny. Kɛ wut in cɔal i̱ Dhil Caŋ. Lɛp kɛ ti jiär ɛ Dhil Caŋ, Kuoŋ ma Kuay, Thɔr ma Ker, Ram Baŋ Kulaŋ, Tap Jäny. A gualani a kɛn ti jiär diaal kulu mɛn ma tɛt gal luaak go̱o̱n wuɔl. A gua wulani ma wa wee lat ɛ kɛ täri ɛn kui̱ carɛ mɛ dee lim na bä li̱w dee wumän kui̱ mi. Dee bɛ nyɔɔn naŋ kui̱ mɛ. Dee käp näk kɛ gaat, gaat juaak. Ku kɛn däman ɛ gɛdi̱i̱n. Kɛ ŋa, kɛ ŋa dee lɔth in ca rɔmɔ bä li̱w dee wänä buɔ̱m ko̱o̱r. Jɛn i̱ wee wä ŋa̱a̱nä wur in cua diɔp cä ni raar ɛ thɔŋ ɔ ni di lal. Ɛ ti jiar ɔ diaal ɔ yuɔ̱t te riɛn diaal li̱m ɛ kɛn. Cuɛ duel gɔ̱rä täth ɛ kɛn. Cuɛ pua̱r kɛ dhi̱ŋki. Cuɛ moc kɛ puthul. Kä yuɔr kɛ athatisɛ ti la ŋi̱eec kɛ gaatkiɛn. Yuɔr kɛ yio̱w ɛ kɛn. Kä ji̱ kɛ kuändiɛn ɛ kɛn. Ɛnɔ. Yaw. Cu te ti jiar, cu te nɛy diaal. Cu ben kɛ dɔktori diaal, te nɛ dɔktori, kuɛ dɔktori in diɔ̱k kɛn täätdi. Duel gɔ̱rä mi la te Kiir. Ti diaal bumɛ ram kɛl mi gɔ̱r thi̱n ɛ dɔktor. Wun in cɔalɛ cäŋ kɛl ba nɛ ram mi gɔ̱r thi̱n ɛ dɔktor. Tɛ gar mi dɔ̱diɛn mi cɔalɛ gar gɔŋ. Ɛ dɔktor bɛ raar in duel gɔ̱rä mɔ. Kä tɛkɛ muamin bä. Ɛ kɛn pa̱a̱t min nath ɛ wurɛ min cɔal ɛ Kuɔndak. Ɛ dɔktor bä Kuɔndak yɛ wulɛ ni Parwey. Ɛ dɔktor bi ta̱a̱ Asnan. Ɛn kuɔ̱ŋ inɛ. Raan Asnan mëëdan. Lakin cɛ pharmacy cɛ mëë cɛ Asnan päl. Mëëdan Asnan la gɔ̱r ɛ jam Khartoum. Cɛ päl mëë wä Italia cɛ wä gɛr. Cɛ wä la pharmacy. Ŋur ɛ dɔktor. Ku thop ɛ wal. Ɛn ŋuɛn ɛn kuɔ̱ŋ. Lun ni wä dɔktor. Ɛ jɛn ta̱a̱ mëë ta̱a̱ nan te Riɛk Ga̱a̱c in cɔal i̱ dɔktor, Riɛk Ga̱a̱c mi cɔal i̱ dɔktor. Raan pharmacy ɛn Riɛk Ga̱a̱c. Ciɛ dɔktor bashari kä ciɛ dɔktora. Dɔktor kɛ maanɛ bita academy. Cɔal i̱ dɔktor mi ti lädä. Pharmacist. Ca cɔl ɛ dɔktor, cɔl ɛ pharmacy person. Ɛ saydali. Ba cɔl ɛnɔ. Ba wee ɛ saydali. Ciɛ dɔktor. Thop ɛ wal. Ti ya gɔ̱r ɛ dɔktor. Mɛ cɛ ta̱a̱n te ŋuɛn. Ŋuɛn ɛ dɔktor. Kɛ dɔktor bashari. Ɛ ŋuɛn. Lakin ram mi pharmacy bɛ gɔ̱a̱r wäl, wäl yɛ gɔ̱r ba kulɛ wä thop ɛ pharmacy. Mɛ yɛ ta̱a̱n te Riɛk Ga̱a̱c. Ta̱a̱n te Jok Thaba Mum. Ta̱a̱n te Kuɔnda. Mi ca wäl gɔ̱r dɔktor ŋuɛn. Bɛ kulɛ wä tharapu kä saydali dɛ. Ɛ jɛ ram mi kɔk wal. Kɛ wal diaal in kɔn in gɔ̱a̱r ɛ wi̱ni ŋäc ɛ co̱o̱diɛn ɛ kɛn diaal ɛn raamɛ. Ɛnɔ ɛ päräk mi tɔt kä kɛ. Raamɛ rɛ run da̱ŋ ŋuan run da̱ŋ dhieec kä te raamɛ run bä kɛn. Ɛnɔ bi wee specialize kɛ tiɔɔk kɛ juac in kɔn. Lakin ŋäc yɛ kɛ bä ɛn raamɛ. Lakin bɛ bi naŋ ni wä bɛ thop ni wal. Ŋäc yɛ kɛ bä ɛn juac in kɔn. Ɛ wä juec ɛmɛ dee wäl la ŋu. Bɛ kulɛ jiɔ ji̱n wä ni dɔktor bɛ kulɛ gɔr bɛ kulɛ ben kam ji̱. Ŋäc yɛ jɛ bä. Ɛn ɣöö juec ɛmɔ te ji̱ mɔ dee luɔ̱ŋ wäl ɛnɛ. Lakin biɛ wä kɔn jɔl ɛn ɣöö ram mi. Ɛn Kuɔnda bä ram kɛl bä ɛn duel gɔr Kiir. Ɛ dɔktor bä ɛn Kuɔnda. Kiɛ raan ba. Mɛn mi la nɛɛnɛ cɛ wä siasa ɛ dɔktor bä ru. Ɛ pharmacy person. Thop ɛ wal. Dee lɛp ɛ saydali ɛ jɛn. Cɛ ta̱a̱ nan te Riɛk Ga̱a̱c cɔal ɛ dɔktor Riɛk Ga̱a̱c. Ɛ saydali. Gɔrɛ kä Thantha. Ɛ Riɛk Ga̱a̱c puɔ̱nydɛ gɔrɛ kä Thantha dhaman. Kä Misir. Ɛ jɛn i̱ gɔ̱r ɛ thɛt ɛ lɛ dee thi̱n. Kɛɛl kɛnɛ däman Riek Machar nä Garaŋ, nä Gatial. Gɔ̱rkɛ thawä guäth kɛl kɛnɛ Gatial Machar. Gɔ̱rkɛ kɛl. Ɛ Riek Gai nɔ. Ɛ jɛn duel gɔ̱r mɔ kɛl ɔ ni gɔ̱r ɔ thi̱n. Kä Thanthɛ. Kɛ jiɛ. A can kidɛ. Kɔn dɔk. Mɔ yi nani ɛ kam kɔn ɛ ma gɔaa. Täŋ ben ɛ panan kä kɔn. Panan mi yɔp ben ɛ ci ben ɛ dɔk. Banɛ lar kɛ akär luäk. Ɛnɔ. Panan mɛ bi ben kiɛ te diit. Dhaman ɛn bɛ dhakir. Wur in cɔal ɛ Luany bä pal. Tekɛ kedä kɛnɛ wut dɔ̱diɛn mɛ cɔal ɛ Garɛ. Kɛnɛ Garɛ mɛ cɔal ɛ Batɛ Awaga. Kedkɛ. Ɛ thɛnɛ inɛn wut 80 ɛ ruac ɛmɔ. Ɛnɔ. Ɛ 81. Tu thɛnɛ 80 kedkɛ. Kɛnɛ Batɛ. Mɔ kedkɛ mɔ. Mëë yɛ guiy ɛn Luany. Luany ruac ɛlɔ̱ŋ. Pɛth thok bɛ. Cuɛ ku la bɛ ɛn a ki̱i̱r kä kɔ. Bɛ lɛr ɛmɛ ya ben. Bɛ ben bɛ ɛn thom nɛm nam bɛ lɛl bɛ rɔɔdɛ wä moc kɛ thua̱a̱r. Ɛn ɛn ɔ yia ben yɛn dhɔɔlɔ. Kä la wä dhɔɔlɔ tɔ̱ni bɛ ben ɔ. Bɛ nyuɔr bɛ yɔ dhɔɔlɔ bia liɛŋɛ jɛ. Bɛ raam moc ɔ thɔk, bɛ raam moc ɔ thɔk. Bi mɔ bɛ jɔ jɔl thɔk dun a lin. Ɛn ɛn ɔ bɛ jɛ wee tɛm bɛ la̱r yɛ. Bɛ ku yuɔr piny. Bɛ ku lɛl. Bɛ wee nyaŋ wa gaak bɛ raar ba thɛ tɛr tɛr bɛ tiac. Ba lia̱a̱n ba tɛ wa. Ɛn ɛn ɔ yɛ ki̱r ɔ. Ba tɛr ɔ par ba ku te thi̱n ba ku te thi̱n. Bɛ ca kuɛr bɛ ca lar bɛ ca lar bɛ ca lar. Mäni mëë cu ŋu cu kädɛ yuɔp bɛ raar. Gɛ gat in cɔal i̱ Luany thɔŋɔ ɛ ba tɛ kɛ ben lɛr kɛ ben dɔk. Wiaa ɛn thɔŋɔ thilɛ ram mi liŋ jɛ mäni mëë yɛ wä. Cu wä la askeri. Ba tɛ kɔn wä ni ɛn dɔɔr kä Luany. Cukɛ ket yuɔk ruacdiɛn lat. Ɛ kua̱r ciëni yuɔk kä jiö cɛ rɔɔdɛ bi lur. Cuɛ lat ɛ kua̱r leni tëë ti thi̱n ca jiö ruac mɛ ɛn ɔ jɛn bi rɔ nyɔɔn. Cuɛ kä da̱a̱ piny. Cuɛ Luany yuɔk ben cak ni wiaadɛ mi naan min kuany ɛ nyi wa ga̱a̱ thi̱n. Ɛnɔ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ko̱ raan mi yia ket. Bia maar mɔ bia luɔc thi̱n ɔ ya bia kuɛn. Bi ram kɛl kuɛn kui̱ mi. Kɛ ɣöö cɛ däman mi bi ban. Ɛnɔ. Kenɛ cɛ ŋa̱r da̱rɛ ɣöö ni ca diɛn ban kɛ ɣöö kɛn ri̱c kä dholi dhɔaar kɛl. Ɛnɔ. Kä nɛy dee kuɔth kɛ kɛ ɛ gaat rin di̱t. Ɛn a ɣɛ kuɔny yɔ̱a̱c thor go̱o̱ni kɛnɛ gat mi cɔl ko̱r ɣɔɔ cio̱k. Ɛ kɛn dee kuɔth ɛ gari. Ko̱n gat rɔ tɔ wun ni gɛ diemni tɔ di̱t rɛy dhɔaar. Kua dhɔl in tɔni kua li nyɔk kɛ lil. Ko̱ kɛnɛ nä wiani nä gaani in taŋ nyääni in di̱t. Ɛn gat da̱rɛ ɛn kuɔny ŋɛnɛ kɛnɛ ko̱r ɣɔɔ cio̱k. Ɛnɔ. Kuɔny ɛ wulääni. Ɛ kɔrɔ ɛ wuleni. Lakin ɛ gat ri mäth ŋa̱c kɔɔdiɛn kɛ wur mi cɔal i̱ Puɔl Läŋ. Ɛ wur ni di̱t lakin Puɔl Läŋ gɔaa luth rɔ. Ɛ nyaŋ ɛ Puɔl Läŋ. La jäl kɛn kɛɛl ɛn tɔ̱ walɛ mi da̱a̱n dhaman. Ko kɛn ɛn balaŋ ɛ kɔrɔ cu ɛn balaŋ mi di̱i̱t rɛy leni. Kä Puɔl Läŋ ɛmɛ ɛn balaŋ mi di̱i̱t rɛy ji̱ käny. Ca ruɔ̱ɔ̱th di luäŋ ɛ raan. Kä ɛn kuɔny ga̱a̱c thor gök ca lat. Cɛ läŋ diaal da̱a̱n ɛ piny kɛ wiaa di̱t. Ɛnɔ balaŋ ɛ di̱t lɔ. Cualɛ kuɔny ga̱a̱c thor gök kɛ Puɔl Läŋ, Puɔl Läŋ bi̱i̱ kä ji̱ käny gärkɛ. Kɛ jɛn kɔrɔ cu thɔŋɔ kä lëëk. Kä nɛy tin cɔal Ciëŋ Cua. Ɛnɔ. A gat mi gɔaa. A wän mɔ mi yia ket. Kɛ ɣöö bi ket kulɛ wä gɔaa mi ca thuk kɛ lät bɛ wä te kuën. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö bi maar ɛmɔ ba te kɔn jiääk te kɔn i̱ a la̱t Kuoth ba kä wä cuth. Ɛ maar ɛ gaat. Ɛ jɛn in la tek kɛ dän. Ɛ can kidɛ kɔn ɛ kɔn nɛy rɛ gɔw. Cian wun na yɛn dɔk cuɔ yɛ päl. A cɛ teni thi̱n nanɔ. Kɔn ta̱a̱ di ciɛ rɔɔdɛ bi cuth. Kɛ ɣöö mɛ cɛ dhal ɛn ɛ thiathin nɛnɛ da̱k ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ mɛ cuth. Cɛ la natural kä jɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ ɛn kɛ kui̱ kä ɣöö kua kuäärä kua appreciate. Cä thuɔ̱k kä Ŋuɛn Muny Tuil thilɛ mäc kälä. Diɛw jɛ mi tɛkɛ mi wä tuɔɔk cia Ŋuɛn bi bɛl cɛ bi la jɛn bɛ la wur ɛmɛ. Riɛkdɛ tätdi bɛ la ram ɛmɛ kɛ ɣöö bɛ Ŋuɛn bɛ wä thäk wä. Ɛnɔ kɛ ɣöö kui̱ ɛmɔ. Ɛn jɛ ɛn mi ɣän wa la̱r yɛ jɛn dɔk ti kɔn in lap dɔk diaal gua̱thnikun. Kä payamnikun da̱ŋ wäl wi̱c ɛ bä kɛl. Jɛn ɛn ɣän tɛkɛ dha̱rä mi di̱i̱t mi nɛɛnɛ kä jɛ. Kä dha̱rä mɔ cä gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Kä cä gɔaa kɛ ciëndan. Ciëndan nɛ lɛr kɛnɛ dɔk. Mëë la tɛɛmɛdan ruacdɛ kɛl. Mi cɛ mi bɛ guɛl bi kua̱r in di̱t bikɛ ben. Mɔ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kua̱r ɛ di̱t ɛ la bee kɛ kɔn ŋa̱ni. Ɛ kua̱r muɔ̱ɔ̱n. Ɛ kua̱r bi̱th. Ɛ kua̱r thɔ̱a̱y. Ɛ kua̱r ta̱ŋ. Ɛ kua̱r ɣɔ̱ɔ̱k. Ɛ kɛn ti la bee kɛ kɔn. Mɔ ci duɔ̱ɔ̱r bɛ yɔ bikɛ ba diɛn cɔl ba wee cɔal ɛ di̱t. Ɛn di̱t tin cɔal kɛ ba yɛ cɔl ɛn ga̱ri tɔ. Biɛ ɛn kuäär muɔ̱ɔ̱n di̱t bɛ ben kɛ tuac in di̱t. Tuac dee lap tuac kuay bɛ nyuur. Bi gua̱n biɛth bɛ ben kɛ tuacdɛ. Bɛ ben kɛ ŋön. Bi kuäär ɣɔɔ bi ben kɛ tuac. Ala thuan cɛ bi ben kɛ tuac, cɛ ben kɛ tuac kuay. Bɛ jal kɛ tuac. Ɛ thuan ɛn tuacdɛ ɛn kuäär ɣɔɔ. Ɛnɔ bɛ nyuur wänɔ. Bi kuäär biɛth bi jal kɛ ŋön. Bi jal kɛ tuany ŋön. Ɛn kuäär biɛth. Ɛnɔ. Ɛ walɛ bi gua̱n ta̱ŋ bɛ ben cɛ bi jal kɛ tuac. Bɛ jal kɛ kɔm. Kɛnɛ ta̱a̱nɛ mɛ yɛ mɛ. Bɛ te kɔm. Da kɔmdɛ mi tɔt mɛ bɛ banɛ jiɛn rɛnɛ. Ɛnɔ. Bɛ jal jɛ ɛn gua̱n ta̱ŋ. Bi thɔc. Bɛ rɔɔdɛ moc kɛ kum mɛ jɛ gul mɛ jɛ ri̱th kɛ thac. Thac mɛ ka̱n. Ca wä moc kɛ juaay. Bɛ nyuur wä nɔmɔ. Ɛ jɛn nɛ bɛ yian nɛ. Kɛ kɛ dämä jäl ɛ yɛ mɔ thok dɔmdɛ mä di̱i̱t mä ni̱n nɛ. Cɛ thok kɛ moc kɛ bi̱th. Bɛ jal kɛ jɛ. Bi kua̱r in kɔ̱ŋ bikɛ ben. Bi raan rɔɔdɛ moc kɛ tuacdɛ. Ca thuan bi kui̱n, thuan ba kui̱n gua̱n ɣɔ̱ɔ̱k. Ɛnɔ. Ɛ wän mɔ ma yi̱ nyuurɔ. Ma lar kɛ nyin lɛ räm kɛ nyin dɔk. Ba kɛ kɛr. Ɛ gua̱n biɛth. Kɛ ba tuuk ɛ gua̱n ɣɔ̱ɔ̱k. Ɛnɔ kɛ bi mäni gua̱n thua̱a̱c. Ma ya thuk kɛ lat. Kɛ go̱r kɛ ba ŋuɔ̱t lat. Ɛŋa mi dee wei ba ŋa̱c. Cɛ mëëdan ila tɛn riäŋ dɔŋ dhaman lät kɛ tɔ. Mi yia̱ kɔn liŋ mëëdan yuɔ ji̱ cɛytani lak nɛy ti la wee te kuth. Cuɛ kɛ cɔl kä lɛr. Cuɛ kɛ jiök bia ben. Ruɔ̱n mi wa̱a̱ ɣɔw te rɛɛth. Cuɛ kɛ cɔl yuɔ jiök bia. Go̱o̱ri jɛ. Bɛ ram a thiec ti Kuoth. Ca wee. Cuɛ luny cɛ cuɛ cɔl. Cuɛ gat gua̱n lëë ni ma nyuɔ̱n lëë cuɛ cɔl. Ɛn lia̱a̱ wäl puɔ̱ny mi di̱i̱t. Cuɛ ŋa̱c cɔl, cuɛ ŋa̱c cɔl nɛy te diaal te kuth. Cuɛ jiök bia. Mëë cɛ kä cɔl. Bɛ ram a thiec ti Kuoth. Kä ji̱n. Kä ji̱n. A wän ɛmɔ te nɛy te yɛ cɔl ɛn wän. Jopni ti leth leth kɔn ya kɔl ma tith kɛ cuɛt. Cärkɛ nɛ mɛmɛ. Raan jiɔ mi ti Kuoth. Ɛn jop ɛmɛ ya biɛ bɛl, ya biɛ kɔn ruɔthdun ɛ, ya biɛ duany kɛ cio̱du, cio̱ mi thil war. Mɛ yi raan ɛ ya duany ɔ yi ɣɔn nɛ jɛ nɔ mi thilɛ Kuoth bi ka̱a̱c ni nhial, bi riŋ ni yiër. Nɛn ɔ yi riŋ yiër bɛ buli ni jiök kac i̱ cɛ thiek Kuoth näk ɛn ɛ gat dɔ̱k ɛ buɔth. Cu tëkä ɛnɔnɔ mäni mëë yun nhial dɛɛm nɛ mɔnɔ. Bi ram thiek Kuoth bɛ jiök jɛ wä nyam puɔ̱u. Bɛ jiɛn wä jɔp. No̱o̱r in di̱i̱t ba tɛm ni däär kɛ lel. Ba kap ram kɛl bɛ jiök jɛ wä ni lɛr. A jɛ cop a pɛth kä guɔ̱r yɛ bul in da̱r rɛw nuŋ yɛ duec. Mäni mëë cuɛ thil ram mi wee ta̱a̱ Kuoth cu te ni nɛn Kuoth nyuɔ̱n liɛɛ kɛnɛ Kuoth luny cä. A kɛn dee yuɔ tɛth. Bi ta̱a̱ wur in cɔal ɛ riäŋ dɔm. Cuɛ luäŋ a kɛn. Mi kua̱c ilɛ jiök tɛth dha̱a̱r ɛmɛ tuɔɔk. Ɛn te di nɛ kɔn kɛ thiath ɛmɛ ca la̱r ɛ wur in cɔal Ta̱a̱ Ker kɛnɛ Ta̱a̱ Ban. Ɛ wä tɛth dɔktɔr ba joc kɛ ciaŋ jiääk. Bi kulɛ jiɛɛn bi wä cieŋ kä Mayɛndit kɛ bi wä cieŋ kä dhɔr in cɔal ɛ Jagɛy. Mɛ kulɛ wä cieŋ ɔ bakɛ yo̱o̱ gɔ̱r ɔn thɔŋ ɔ. Bi dɔk bi yo̱o̱ thi̱n a. Kɛ nɛn. Min dee la̱r jɛ. Ɛ ɣöö tɛkɛ dha̱a̱r mi tuɔɔk. Tɛkɛ tɔ̱ cä liɛŋ. Kä tɔ̱tɔ̱. Tɛkɛ jɛn cieŋ ba puɔ̱k. Cieŋ gua̱l len mi dee la ŋuaŋ. Kä dee la̱r ɛ duer mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö ɛn nɛy tin ba dɔk nyɔk mi nyɔk kɛ wuth piny kɛ jiäk. A bia dun mar kɛnɛ i̱ da̱rɛ wur ji̱. Dee la̱r ɛ duer mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Kä cakɔ yɛ bi nhɔɔc ɛn nɛn ɛma bäth kɛ dhil. Ɛn ram mɔmɔ ci mɔ jiäk ɔ la̱r bi nɛ ri nɛ jɔc. Kɛ ŋa̱c jɛ thilɛ mi bɛ lɛ luäŋ bɛ kä. Kä thil mi bɛ luäŋ kä rat diɛn mi raan mi ram mi jal kɔ kɛɛl. Mi wee lar ɛn rɛm. Thil ram mi bi rɛr kä dhɔr in ba puɔ ma bäk der. Kulukum. Nɛ kɔn dee kä jiay dɔɔr kɛ ciaŋ jiäk. Cä liŋ ɛn te bi ram mi lät ba wee ram ɛ ciɛ raan wɛnɛ. Wee ram ɛ ciɛ raan wɛnɛ. Ɛŋa mi lät jɛ? Ɛ ɣöö ci dɔk lät. Mi ci dɔk a jiɛn ni ɣän thor ba wee cɛ dee lät kä thɔnyɔ. Ɛŋa mi lät jɛ mɔ? Cɛ ba̱ny jɛ nɔ Taban mëëdan ɛ wee kɛ jɛn Ta̱a̱ Ker. Kä Ta̱a̱ Ker mɔ lät ɛmɔ bɛ ni̱n Ta̱a̱ Ker. Tɛn di̱i̱k mëë thɛy ɛn thɔnyɔ. Mɔ lät ɛmɔ yɛ lät ni kä tɔ nyin ŋuan. Bɛ di. Tɛkɛ gua̱n ɛn lɛ mɔ ciöl kɛ jɛ yaw dee ram mɔ jɛ ni bi ben kä mi wee ben ɛ jɛ ram mi bi tenɛ. Pi. Ko̱mä wa ram mi bi go̱lä i̱ cɛ bi lät. Kanɛ ni te ram mi bi go̱lä. Mi kulɛ jiɛɛn mi kulɛ ben ni nɔnä. Mi kulɛ ben kä kɔn. Gi̱i̱rɛ Ta̱a̱ Ker. Cunɛ in diaal in kɔn in kuɛl lo̱ ɛ dee ri dieth in ŋuɔnɔ. Dieth in gua̱n ni ŋuɔnɔ. Dieth in gua̱n dɔɔni kiɛn ŋuɔnɔ. Dieth in man ni ŋuɔnɔ. Kui̱ da̱ŋ rɛw kɛl, kui̱ mandɛ kɛnɛ kui̱ gua̱ndɛ. A kɛn tin kuɛl lo̱. Ta̱a̱ Ker yes. Dieth ma rɔɔl. Kä puɔ̱nydɛ bɛ wi̱ni. Peace ɛn wanɔ. No. Ni kɛ ti thaak wut tamɛ ni nɛ thia̱k ɛ jɛ ni kuɛl ɛ bɛ ŋäc na dɔk. Kɛ thɛnɛ ti thɛn walɛ thɛnɛ kam. Ɛ jɛ ni kulɛ bɛ yɛ dɔk. Ɛ jɛ ni nan ni den wä thop ni nɛ kɔn. Te te wanɔ kɛ century. Pi kalam dhedɛ. Wur in cɔalɛ ɛ Majɔk Kula Lulɔ. Cuɛ yɛ liŋ ɛ ca pen la̱t. Kuayɛ lɛ liŋ kä rom kä yɛn ɛ liŋ ɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Mä dee la ŋuaŋ. Mä dee la thuɔ̱ɔ̱. Den ɛ te ma thim mi di kɔn cieŋ ba puɔ̱ɔ̱r rɔ̱da. Ku ciɛ mi dee dɔk diaal ɛ go̱r. Ɛnɔ. Kulan lulɔ. Ɛ wur yɛn cuɔl ji̱ riɛl. Gɔ̱a̱r kɔ kɛɛl kɛnɛ tap liep. Kɛnɛ min mi wan thor inan. Luaak tap liep jɛ ni. Kamdiɛn te ni dhɔr wur mi cɔal ɛ ja̱a̱ny riɛ. Bi thuɔ̱ɔ̱ni ji̱n ja̱a̱ny riɛ bi ben ɛ cuɔ tap. Number 4, a dhɔr kula. Number 5, a dhɔr cuɔl ga̱a̱y. Number 6, a dhɔr ya̱a̱ col. Kui̱ cuɔl ga̱a̱y ɛnɛ. Wurɛ. Mɛn ɣöö bi wä ŋa̱a̱n ɛn kui̱. Ɛ riɛy thörun. Kä kulaŋ cɛ di kulɛ lär ɛn dɔɔnä. Cɛ nɛy da̱a̱n di kulɛ lär ɛn ŋɔak ɛn dɔɔnä. Cɛ nɛy da̱a̱n di kulɛ kuën män ti tɔ̱ wuni dɔk. Ɛn dhɔr yɛn ba puɔ̱ cɛ kuɛn thi̱n. Ci gatdɛ ni tap kuɛn thi̱n. Kɛ nyaa ko̱riä mä ɛn waŋ. Mi cuɛ wulɛ ga̱a̱r a mi no̱ŋ ja cä wee nɔnɔn lo̱ŋ. Dee kulɛ la̱t ɛn thɔ̱ nyɔɔdi. Kä ma jok ɛ jɛn pee mandiɛn cië nya yiëë. Dämandɛ tap ɛ ci kulɛ kuɛn ɛ nya ko̱rɛ. Jɛn kualɛ ni ruaal a la̱rkɛ. Wur in cɔalɛ Ka̱a̱c Kulaŋ cɛ kuɛn kɛ nya wur min cɔalɛ naydɛ nɛn dhɔr yɛn ba puɔ. Nya yɛn tha̱a̱ däräm. Ɛnɔ. Ala bɛ juɔc tha̱a̱c. Tha̱a̱c ga̱a̱c. Käkɛ kɛn cieŋ ba puɔ̱ɔ̱ŋ wänɔ. Cä kulɛ wee la kɛɛp dee wulɛ ben di kä mään ɛ la̱t. Dee yu la̱t. Min gel ɣöö bɛ lɛ wä lät ni dee yu lät ɛ wänɔ. Ko̱ŋ wianɔ jɛn gua̱a̱th in dieth ɛ ga̱a̱diɛn thi̱n. Jɛn kualɛ ni kuɔ cä wee ciɛ thuɔ̱k ruac ɛmɔ. Bɛ wä go̱r. Lakin bɛ lar kɛ jɔm. Lakin bä thar ɛ go̱r mi dee la ŋuam. Kä diɛ wecɛ cɛ bi la thuɔ̱k. Ko̱ mi dee la thuɔ̱k dee la duer mi di̱i̱t. Ɛnɔ mɛn ɛ puɔ̱nydɛ ta̱a̱ wula bä yuɔc liŋ ɛ wa ɛ ca pen lät. Ɛ tɛn nɛy dee wä riɛt ɛ cɛ dee lät ɛ ŋuan. Ɛŋa ɛ lät mi kuɛyɛ jɛ ko̱ yɛn ɛ rɛk. Ɛ mual ɛ ran. Ɛ walɛ mɛ ca dee wee ɣän cä thuɔ̱k duee gɔ̱rä ŋa̱c yɛ mɛ kä ŋa̱c yɛ mɛ. Tɛkɛ mi kuɛyɛ ko̱ ni nan in ci thuɔ̱k kä ɛ kɛɛl kärɔa. Mi cä specialize kɛ ɣöö bä ŋa̱cni jɛ. Tɛkɛ mi dɔ̱diɛn wä ka thuɔ̱k ŋa̱c kɛ pilan. Cɛ mi lat ni ruac dɔktori mi nan. Tɛ dɔktori in guiy ni ɣöö jueydu mɛ kɛ mɛ kɛ mɛ kɛ mɛ. Kä wäl in dee luäŋ ɛ wäl in cɔal i̱ pilan. Bi kulɛ wä bi ɛ wä käp kä ram in cɔal i̱ pilan. Ci thuɔ̱k. Cä ni ɣöö ɛn mɛ cä specialize kä duɔ̱ɔ̱r. Mëëdan ɛ ɣän raan la thilki. La̱t ɛn itisalat. Connection. Gua̱thni kɛnɛ gua̱thni. Dee la siasa bä, ma ca wä siasa bä. Dee luäŋ. Näk thik kɛ ɣöö tɛkɛ te nyuɔth jɛ. Ɛn ɣöö ji̱n kɛ ɣöö bi te rasul haja. Ɛ ɣöö ŋäc yi duɔ̱ɔ̱r kɛ ni nan in läti ɛn kui̱. Ram in jɛ i̱ duɔ̱ɔ̱r ŋäc yi jɛ. Kä ruac in bi ruac ji̱ jɛ. Ni kɛ ɣöö bi ruac jɛ jɔw mi teti. Ni malɛ min bi la̱r jɛ. Kä mi yi wä jɛ personally bä. Ala wä wi̱c jɛ guiy physically kɛ ɣöö bi ɛ nɛn. Ni guiy in guiy yɛn ɛ ji̱ kɛ guiy in guiy yɛn ɛ jɛ. Tɛkɛ psychology mi bi naŋ kä jɛ. Nazari. Ɛn tɔ̱tɔ̱ mi kui̱ kɛ bi kulɛ lät di. Thiathɛ bi wulɛ lät di. Thiathɛ min bi kulɛ lät ni bi lät di. Bi lät ni ɣän pilan. Ran lel ka luɔk ba ɣän walɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ ti diaali. Go̱o̱r ɣöö bia la nɛɛkä. Ɛ jɛn bi tuun ruac. Cɛ bi gɔaa bä. Ko tɛkɛ ram mi ŋäc ruac ɛŋɔnɔ. Mi bi jiɛ. Ɣän dee yɛ lat ɛ ɣöö nɔnɔ mä wee mä ɛ jɛn mä wee wä tuɔɔk. Dee yɛ lat ɛ duer mi di̱i̱t. Ku mëë cɛ thiec a wee tuɔɔk dhɔk in ba puɔk cä wee yieth. Kɛ dɔ̱ŋ dee la ŋuaŋ. Ɛn tääk kuay lɛ lat ɛ lam nääm. Jɛn kua̱r in kɔn in tɔ kua̱r ciëëni. Ɛ lat ɛmɔ latdun. Kɛ ɣöö kua̱r ciëëni ɛn jɛ nɛy ti ŋa̱c ɛ naath. Jɛn umdäni ɛn jɛ nɛy ti ŋa̱c ɛ thukan. Kä ruac mi ɛn ɔmɔ wee tuɔɔk bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ jiɛc. Dee tuɔɔk bä män ɛn bä wa lat wä go̱r. Mä wa wee bä lät kɛn thɔ̱nyɔ kɛ dɔ̱ŋ dee jiɔ ya bi lät. Puɔ̱nydɛ bä ŋa̱ckɛ ɣän ɛ ɣän ɛnɛ kɛ dɔ̱ŋ ya dee lät. Dee wee bä wä lät ni kui̱ dɔ̱ŋ. Kä kɛ dɔ̱ŋ ɛn inan in dee la̱t kɛ dɔ̱ŋ dee ɣän thɔ̱nyɔ. Dee la thuɔ̱ɔ̱ŋ ruac ɔ. Cɛ dee la thuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Dee yɛ go̱o̱r ɛ ɣöö jɛn mɛ cärkɛ ɛnɔ jɛn dɔk. Cuɔdun ŋi̱i̱c kɛ mɛ kuɛy. Luaŋ ɛ la̱t ɛ puc ɛ jɛn ti jiaar. Kä ɛn ta̱a̱ ji̱r mi ci la ta̱a̱ ji̱r ɛ ɣöö ti kɛ ŋɔaa luäŋ i̱ kuak kɛ lo̱cni kä thuk. Mäni ni ciaŋ gɔɔy bä biɛ luäŋ. Mëë dan ëë la cieŋ na dhɔr in cɔal a rom. Cieŋ a wur mi cɔal puɔt dee a mëë dan mëë cɛ cieŋ. Nɛy dee te thi̱n thikɛ ɣɔɔk. Moc ɛ kä ɣɔɔk ɛn puɔt dee. Bɛ ɣɔɔk kɛ diaal bɛ nööŋ bɛ mi ciɔw la ruel. Mɔ bi na wä pikɔ. Kulu cieŋ bɛ moc ɛ la da̱rɛ, kulu cieŋ bɛ moc ɛ la da̱rɛ kɛ nɛy tëë tëë rom. Cuɛ nɛy diaal yuɛ kɛ nööŋ mäni nyuɔ̱ŋ rɛy i̱ dhɔriɛn da̱k. Cuɛ kɛ cieŋ ɛ wanɔ cieŋ ɛ kä rom cualɛ kɛ nyuɔ̱ŋ puɔ̱r. Bi ram ɛ lät ɛ luak ɛ nɛn ɔ i̱ lät ɛ luak ɔ bɛ jiö jäŋ kɔn ruath ɛmɛ. Lät ni rɔɔdu luak. Ɛ luak ɛ lä mä yɛ ben pi ɣɔk tin ba pi thi̱n ɣɔk ŋa ɣɔk puɔ̱r. Ci kuɛn ni gatdu. Kä riɛ la lät bä puɔ̱t dɛ mä yɛ ya liɛŋ ɛ gat ŋa̱a̱n ɔ kuën bɛ raan ja̱. Bɛ wä liɛŋ ɛ wa tɛ gat mi kuën kä wa tɛ gat rom a wee. Kä gat ŋa ɛ gat pilan. Kä ŋu ci ŋa wä thi̱n? Man kuɛ kä yɛ wä thi̱n? Man tut gaa yɛ wä thi̱n? Kɛ ɣöö jɛn man kuɛ kä ɛn man tut gaa ni la tɛ rom. Ëë bɛ wee kä wiaa jiö ɛ gat rom ɔ ci kuɛn ɔ. A jɛ moc bɛ thöp. Kuëni ni wi̱ni moc ji̱ yaŋ ɛn puɔ̱t dɛɛk. A jɛn ëë käp ɛ nɛy dee diaal ëë kɔn. Ɛ rom ɛn ëë dan thilɛ na thilɛ dɔktɔr ti thi̱n. Nɛy dee diaal ëë wä nyuɔ̱ŋ cukɛ luny jɔk. Kɔ ya ciaŋ mä gɔaa jiɛ ɛ rom kɛnɛ dhɔl lueel. Ɛ nyuɔ̱ŋ ni diaal ni te thi̱n ɛ ŋa̱a̱ni nɛ puɔ̱t dɛɛk. Kä ciaŋ gɔy. Kenɛ ni ma dɔɔni nya com mëë li̱wä. Tɛkɛ thäk mä cɛ ca buuni mëë kui̱. Thäk mä luɔn. Cɛ gatdɛ jiök buɔyɛ ɛn tha̱a̱ŋ mɔ cäŋ inan in bä li̱w. Ɛ jɛn tha̱a̱ŋ ba ki̱r ɣä piny. Bɛ naŋ kɛl rɔ ci gatdɛ wee. Mëë ci thäk bɛ la dhor mi di̱i̱t kä ci man di̱t. Ci ni̱n kɛ kuɛ̈ɛ̈. Cuɛ gatdɛ jiök ji̱n wee tha̱a̱mɛ biɛn nä. Pi̱i̱ ti mal ca bi te rundan dhiec. Bä li̱w tha̱a̱mɛ jɛ nak kɛ kamɛ ŋo̱o̱r ro̱o̱ kä buɔ̱m. Bä mi̱th thi̱n. Bä puɔth ɛmɛ ca yɛ bi naŋ kɛl rɔ. Bɛ ba̱ny ji̱. Cu rɔw cuɛ lä. Cuɛ lä ɣöö bɛ thäknä. Mëë i̱ nya com mëë ci li̱w. Cuɛ ruath cuɛ thäk no̱o̱ŋ ɛn puɔ̱t dɛɛŋ ruath mi lual mi ciɛ ni thäk cuɛ nä cuɛ ki̱r nya com piny. A kiɛ nya com ni li̱w cu nya com ɛ ba̱ny puɔth ɛn puɔ̱t dɛɛŋ yɛ jiök puɔ̱t dɛɛŋ. Ɛn ja̱a̱l kä ti̱ti̱ diaal ti la nyuuri ti. Ti yi rom ɛmɛ yi thia̱a̱ŋ yi an ɛ dhɔr mɔ cɔl ɛn ɛ rom. Kɛ na kɛ nɛ kuɛ wurɛ. Puɔth ɛmɛ bi ɛl jiɛ bi lɛ te nɛy dɔ kuɔrɔ yɛr ɛ nɛy dɔ. Ɛn puɔth ɛn dääk mi yiɛ jiɛ. Kä nääk mëë ɣöö nääk tɛɛdi. Ɛ nääk puɔ̱nydɛ. Ɛn tɛɛdi ɛ nääk mi la̱t kɛ jɛ ni ti thi̱n ɛ puɔ̱t dɛɛŋ kärɔ̱. Ni dhɔk wi̱i̱. Mänä ni thok paan. Ɛnɛ ɛ puɔ̱t dɛɛŋ ɛnɔ bä li̱w. Ɛ gaatkɛ Ɛ tëë yɛ kueŋ wänɔ. Wä mäni in thok rɔ kui̱ yɛ mɛ. Ɛ jɛn puɔ̱tdɛ. Kä ŋu ɛ ciaŋ gɔy. Ciaŋ mi gɔaa no̱ŋ ɛ ji̱ naath. Ɛnɔ mëë dee gua̱ndɔɔŋdan piny kɛ kɔn mëë dee a gaat. Ɛn ba puɔ̱ puɔ̱nydɛ dhɔɔlɛ jɛ. Cɛ cuɔl ɛ ba puɔ̱ ram mi jiääk. Ɛ rep rep. Cɛ ciaŋ luäŋ. Ɛ gua̱ndar bɛ na wä jiɛc. Cuɛ rɛŋ kulɛ kueŋ kɔrɛ cuɛ jiök wiaa cieŋ kɛɛl. Kɛ ɣöö bi na kulɛ wä nööŋ. Dämuɔɔr ɛmɛ cä gɔ̱r mä wee wä tey bɛ rɛp bɛ thil naath. Ka luäŋni a jɛn in kulɛ te rɛŋ min te kɔ kɛɛl kɛ ba puɔ̱. Kɛ ɣöö rɛŋ in ëë dee te kɛɛl ɛn däman nä juɔ̱ŋ kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ nɔɔdiɛn. Tɛ guɔ̱ɔ̱r la da̱a̱kɛ. Dee kɛ cieŋ kɛl kɛnɛ däman nä juɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn da̱rä kɛ nyimandiɛn. Dee kɛ yo̱ cieŋ kɛl. Ca jiön ɛ bi wä. Ɛ jɛn thabab in kun Ga̱rɛŋ lɛ wä cieŋ kɛl kɛ nɛy tɔ. Mi ŋa̱cnɛ history ma gul banɛ naath banɛ dä. Komi raan jiö ci bi lät wi̱c min yɛ tuur ramɔ. Ma wee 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 te rat idiɛn wee moc lat ma bɛ la raandɛ. Ciɛ jɛn nu cɛn ɛ wee mi tɛɛr ram mi ci gɔ̱a̱r kä mut. Mi wi̱i̱ wä cieŋ jiäk bɛ wä bɛ rɔɔdɛ wä ji̱ rat idiɛn. Keri jɛ ci wi̱r mëëdan ɛ nɛɛkɔ. Cikɛ jiɛɛn ci duɔth ni nä thɛk kam ni kɔ kɛnɛ miɛthda. Thɛk kɔ la̱r kɔ kɛɛl kɛ ci ko̱r mi tɛɛr kɔ ca ɣɔɔ tɛɛr kɛɛl kɛ. Ɛn ɛmɛ yi̱ raan i̱ ben jiɛɛn i̱ cäŋ mi tɛk ram mi maac i̱ kä thiekɛ ji̱ ɛn dho̱l ci wi̱r kä ji̱ ŋa̱r ji̱ ɛn puɔ̱t bɛ ji̱ kulɛ lua̱a̱ŋ ɣɔnɔ. Bɛ ji̱ wä luäk kɛ cär mi luäk ni ji̱ thiathia bä. Kä ni kɔn kä mëë däk ɛn a piny ɛlɛŋ ɛ jɛn nɛy ti. Mi wiaa wä no̱o̱ŋ bi nɛy kɛ wäär in dil diaal bi nɛy kɛ la̱t. Ku thuth lɛ ɣän bɛ dhɛl. Ɣän ma bäth kɔn. Ma wee tuɔɔk ɣöö ɛ nyɔak kɛ dɔk ɛ tuk kɛ ciaŋ jiääk dhɔr in ba puɔ̱. Ɣän ma bäth kɔn. Ku thilɛ wäär mi bi te yal lät. Ku ŋa̱c kɛn tɔ diaal thilɛ mɛ kuɛyä. Thilɛ thabab mi dee wee mi ci raan lät ɛ ca bi lät. Ciɛ thuɔ̱k. Ɛnɔ. Ciaŋ ɛmɔ jɛn kua̱r in lap kua̱r ciëni. Cuɔth ëë wi̱i̱ nath. Nɛɛkun bi jiɛɛn a thɛrɛ nɛɛnɛ ni kɛ nɛn dɔ̱k ti kɔn ni pay naŋ ni ciaŋ jiɛɛn ɛ ni̱n da̱rɛ wut. Mi raan wä lɛ̈ɛ̈l wä kä raan maarä dä kä jak gɛy. Ba wä nɛn ni ɛ gɛn a luɔl ku ba juɔ̱ɔ̱r ti wänɔ ɛ kä kɛ la ya i̱ gɔ̱r kɛɛl ɛ nɛy tɔ. Ci thuɔ̱k. Ci nambär jak gɛy ci di̱t. Kä jak gɛy bɛ nith bɛ lɛ kɔn la nɛɛni la ta̱cnɛ. Pärkɛ kɛ juɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ adɛdiɛn kulu mänä rɔw. Pärkɛ kɛ juɔ̱ɔ̱ŋ bäth. Kän tätdi adɛdiɛn tätdi jiɛ. Kɛn dɔk tin diaal in jiɛc ni kɛn dɔk. Ɛ kɛn di wula jak gɛy thɔŋ. Kä jiɛc kɛ nɛ wänɛ. Nɛ ni̱n ti thia̱kdi ci to̱o̱r nɛy tin wal. Ni nɛy ti thia̱kdi kɛ ko̱r 2013. Cikɛ wä la jak gɛy. Kɛ nɛn a can kidɛ. Jɛn nɛy ti kɔn ni ti la wä mi däni. Ti la wä mi däni yɛn ba puɔ. Kä payam ni kun yɛn ba puɔ da̱ndi. Nyɔaadun rac jaw. Kä mäni nɛ jɛn ji̱ payam ni da̱ŋ wäl wi̱cɛ bäkɛl. Nyɔaadun rac jaw. Ku ciaŋ wee nɛn jiäk kɛ jɛ. Ɛnɔ. Nyuɔrɛ ɛ lap dɔk te lɛy lɛy palɛ ti̱ti̱ tɔ̱kiɛn. Palɛ ruac kuɔpni tin luaal in kɔn in mi tekɛ kum in luaal kä lat ni ruacdɔ. Lat ɛ ruacdɔ. Bɛ kumdɛ wee wä lat ɛ walɛ bɛ wä kui̱. Kä bi kumdu min dhari bi kui̱. Lakin lat ɛ ruacdɔ. A jɛn in ta̱a̱ thi̱n. A jɛ thi ɣöö ɛ la bɛn ɛ kui̱ ɛ bɛn ɛ nɛ nɛ la. Ruacdɔ tɔ̱ ci lät. Ɛ nɛy tin diaal in kɔn in cieŋ. Cieŋ ɛ kɛ ciaŋ gɔy. Mëë dal. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn ciɛ luuth ca nɛy da̱a̱n di wul ɛ gɔ̱r. Kä ji̱ ma yɛn di̱t ɛ kɛn ciɛ ciaŋ gɔc. Ɛ ciɛ luuth pua̱ny ca nɛy da̱a̱n di gɔ̱r ma yɛn di̱t. Tɔ̱tɔ̱ nɛy kiɛn min ma pi̱w ɛ nya̱a̱ ɣöth ɛmɛ. Kɛ rɔn ɛ gɛɛr ɛn tɛɛr ciɛ gɔ̱r kɛn ɛ ciɛ thok jäny di kɔn. Ɛ ŋa̱a̱ni ciɛ nɛy kiɛn. Ɛ ku gat lua̱ny nyaal ɛ wee ɣän cä wä ma yɛn di̱t kä kɛ rɔɔd ɛ kɛ thɔŋ ɛmɛ. Nath läm yiëëni nath ŋa̱a̱ni kɛn ŋur kɛ ni kɛn thɔnyɔ. Cɛ kɛ naŋ. Ɛ wä ja̱l ɛ taŋ thɔŋɔ mɛɛdɛ. Cɛ ni kua̱l ɛ la̱r ɛn gari ɣa̱a̱ni cä wul jiɔ jɛn ŋuɛ. Ɛ ruac ɛmɛ ka̱n ɛ däk piny. Däk ni kɔn piny kɛ mi̱eth. Ciëndan ŋurɛ ni guäthdɛ thilɛ mi ti thi̱n. Mi la cieŋ ni kä yaŋ ciënu tɛn ni guäthdɛ. Mi la cieŋ kä no̱o̱r ya ciënu tɛn ni guäthdɛ. Mi cieŋ ni te dhɔru ni thi̱n. Cieŋ ni kä lɛɛpä te dhɔru ni thi̱n. Ɛnɔ ɛnɔ bä kä ji̱n dɔaapä cieŋ cieŋ ni kä min la cualɛ naydɛ ni jɔk ni thɔŋ ni kui̱ rial ni kui̱ dɔ̱diɛn ni do̱ŋgöl. Ŋuri te dhɔru ni do̱ŋgöl. Ŋuri ni ji̱n wut ɛ thaŋ. Thilɛ services ti dee bi naŋ ni lɛrä kä cieŋ ni ni do̱ŋgöl. Kɛnɛ gul mo̱o̱l kɛ ma do̱l kɛ pa buɔ̱ɔ̱m kɛ no̱o̱r cuɔ̱ɔ̱r kɛ mi la cualɛ bath jop kɛ bi thia̱a̱ŋ kɛ kɔc puɔ̱k. Ɛn gua̱a̱th rɔ diaal ɔ mi ti thi̱n. Deri ben nɛn thɔŋɔ deri yiër kɔn jiɛth. Deri mal kä rɛw deri jɛ jäl. Kɔ mal tɛ rɛw tɛ mi bi nöŋ kui̱ mi jiɛc kä bɛ bi wee wa mal. Ba cɔl i̱ jiɛc mal mi jiɛc kuer bi wee jiɛc yuɔp ɛ mal. Ba cɔl i̱ mal ɛn gua̱a̱th na yiër yɛn na. Yiër kuɛ rian di lap nɛŋ. Tɛkɛ gua̱th diaal cual yɛ nɛŋ cual yɛ mal. Kui̱ mɛ mi jiɛc kui̱ mɛ wee kä bɛ kɛ tɛ mal. Bi yup nɛ thok cär nɛ wänä ba wee wa mal. Ɛnɔ bi ben jiɛn kui̱ mɛ mi jiɛc kueer bi wee wee mal. Kɛ bä riwdɛ jämiɛw. Cual yɛ nɛŋ ɛ yiër in di̱i̱t. Ɛnɔ bi wä jiath kueer. Ɛ nɛŋ puɔ̱nydɛ yup ni ɛ däär bi wä kueer kui̱ rɛy no̱o̱ri. Deri jiɛn ɛn thɔŋɔ. Deri services ni ben go̱o̱r lɛrä. Cɛ dee ben ma lot ni wä services ni ku bi kɛ jiɛ kueer. Mi ti do̱ŋgöl bi nyin ku diaal bi jiɛ thɔŋɔ kui̱ riaal. Ɛnɔ. A can kidɛ nɛ kɔn cuɔ kä tuur raar kɛ lɛm mi jiääk. Jɛn kua̱r yɛn ba puɔ̱t diaal nyuɔ̱ɔ̱rɛ kä jɛn kua̱r ti̱ti̱ diaal ciɛ jɛn bɛ nyuɔ̱ɔ̱rɛ kä jɛn dɛrɛ 2 nyuɔ̱ɔ̱rɛ kä jɛn dɛrɛ 1 jɛn dɛrɛ 3 thɔŋɔ nyuɔ̱ɔ̱rɛ bä. A ɣöö jɛ thiet di̱t. Tha̱a̱ bä dan ëë mi leny raan naath tik ja tik ja cieŋ a naath a gɔaa. Mi cieŋ dhɔrɔ mi naan thil i̱ mäc kälɛ walɛ yak yi thiec lɛɛr that. A jɛn ëë mi nɛn ɛ mëë dan ëë cieŋnɛ ba puɔk kɛn tik ja leny ɛ yɛ naath tik ja. Kä leny dɛ naath tik ja a ciaŋ gɔy. Ko ba puɔ̱ cianɛ rep rep. Cäŋ li̱w raan wanɔ cɛ moc. Ɛ jɛn i̱ lo̱kä kä tik ja ma pi̱. Mi ɣɔw yɛ la tɔt jälɛ ta̱ŋ ɛ ta̱ŋ dɛ kuɛɛr ŋuäk. Ɛŋa mɛ cui̱dɛ ɛŋa mɛ gɔaa. Mëë raan ji̱ te ɣɔ̱kdan dhieec te lär ba ɣɔ̱kdan rɛ wuc. Bɛ wee cam ikɛ ɣɔ̱kdan dhieec bi ŋu lɛl ɛ wanɛ rɔɔdu. Bɛ wee thop ikɛ ŋak kɛnɛ ŋak. Cɛ thuɔ̱k ɛnɔ kɛ ciaŋ in wal. Kä ba puɔ̱t ti ɣɔ̱k ti 12 te lär kä tëëkɛ rɛ nɛydan dhieec te li̱w wi̱ni mi thiek ŋɔak. Kä ca mi ɣɔ̱k ti 12 wä rɔ. A bi na jiɛn bi wä tik ja. Kä tik ja i̱ raan bi te ɣɔ̱kdan dhieec kä ti lɔɔrä cɛ dee tuɔɔk. Ɛnɔ cieŋ gua̱l in luɔc nɛ ciaŋ in wal. Ji̱ raandu yuuc in nhök buɔth mi ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r da̱a̱k ɛ däär. Ɛn jɛ nɔ bi nɛ kɔn luny jɔk. Ɛ nɛy tin diaal in kɔn ya̱diɛn ga̱a̱th thoŋ go̱o̱r thandiɛn ɛ na̱k kɛ jalabnä. Lo̱k kɛ ni nɛ ciaŋ jiäk kɔ bi raan ben. Bia ben guic ni ɛn ɛ ba wee ɣɔw. Kä li̱w ni ɛn ɛ buɔth thil tetdɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ kɛn ɣɔw dee wä lɛ a dɔk ba̱ny piny a kä wä. Ba nyɔɔn ɛ loc ni Khartoum bɛ loc jɔk. Bɛ ŋu kulɛ jiäk kä bɛ kɛ tɛr. Kä yɛ jiɛ yi rɔɔdu thɛbidu na wän ti cäŋ ti kɛ ŋu ti kɛ ŋu. Biɛ moc mi te ciek wä kɛ al ni da̱rä thop ɛ al ɛn kɛ. Mi ciek te ciek wä kɛ ŋu thop ɛ jɛ. Thak bä mi la kop ɛ nöŋ kuän mi te ciek wä kɛ rɛw a jɛ moc ɛ kɛl. Bal bä mi te ciek wä bäl da̱rä a jɛ kam ɛn bal kɛl. Ɛ jɛn ɔ bi ciaŋ wulɛ gɔaa bɛ wulɛ ŋa̱c ɛ cop cäŋ. Cuɔn a dhil. Mëë danɛ ciɛ wi̱i̱ mëë jiɛc kɛ kɔn jiɛc kɛ ŋuni ciaŋ jiäk. Ko mëë a kotɛ ca raandiɛn lɛl. Cuɛ lɔ cukɛ wä cukɛ wä kä rɛn ku. Cu rɛn wä wä kä kualɛ go̱r na naŋ wä cukɛ lor ni kä wulu. Ni kä wulu ɛ wa̱dɛ jɛn gua̱a̱ wɛ lor thi̱n. Cɛ wee bi ben ɛn cieŋ gua̱lɛ jälɛ kɛɛl dee kɛ cieŋ rɛɛt. Ri cɔl cieŋ jɛn bɛ a ŋa̱ni ɛ kɔn. Ɛ cieŋ wi̱r te cia tuɔɔr dɔɔr jɛn. Jɛn bɛ kɛ ŋa̱ ɛ jɛn wer. Kɛnɛ jɛn rɛɛn kumɛ mɛ. Kɛ cuɔl jɛn riɛn. Ɛ kɛnɛ i̱ dee da̱ŋ diɔ̱k tɔ ɛ kɛn cieŋ jɛn bɛ. Cuɔl jɛn riɛn kɛ rɛɛn kum kɛ wi̱r gee. Kɛn in cɔal jɛn bɛ. Cia nɛn täädi. Kä nɔni mi nɛ kɔn di thi̱n ɛ wet ɛ ŋun ɛ ta̱a̱dɛ kä wulu. Thilɛ mɛ dee lɛl wänɛ mɛ dee cieŋ ni ɣöö ji̱ dhɔaar.